Oke teman-teman, hari ini kita akan mencuci beberapa mainan ya. Lihat, mainannya terlihat kotor sekali ya. Nah, kita akan mencuci mainannya di sungai ini teman-teman. Mantap ya. Dan kita sudah menyiapkan keranjangnya ya, buat wadah mainannya. Oke teman-teman, langsung saja ya kita masukkan mainannya ke dalam keranjangnya ya. Oke, kita masukkan satu persatu. Kita masukkan keranjang dulu ya. Oke, mantap teman-teman. Nah, kita masukkan ya. Nah, kalau sudah semua kita bawa ke sungai ya teman-teman. Mantap. Ayo teman-teman. Nah, lihat. Kita akan mencuci mainannya di sini. Oke teman-teman, langsung saja ya. Nah, kita cuci yang ini dulu. Oke, mantap. Wah, lihat, cuci sampai bersih ya. Nah, lihat teman-teman, ini truk pengangkut pasir warna kuning ya. Wah, keren sekali teman-teman. Mantap ya. Keren. Ayo, kita taruh di sini ya teman-teman. Nah, kita ambil lagi. Oke, kemudian kita cuci ya. Cuci sampai bersih. Mantap. Oke teman-teman, sudah bersih ya. Ini truk ekspedisi dari JNT ya, warna merah teman-teman. Mantap, keren ya teman-teman. Oke, kalau sudah kita taruh di sebelah sini ya. Nah, sudah dua mainan. Kita ambil lagi ya teman-teman. Nah, kita cuci lagi sampai bersih ya. Cuci sampai bersih teman-teman, sampai lumpurnya hilang ya. Oke, sudah bersih ya teman-teman. Tinggal kita taruh sebelah sini. Mantap. Kita lanjut cuci lagi ya. Mantap teman-teman. Oke, sudah bersih teman-teman. Kita taruh sebelah sini ya. Nah, lihat. Sudah ada 4 mainan yang sudah bersih ya. Kita ambil lagi. Terus cuci ya. Wah, keren ya ini. Si Tayo berwarna kuning. Mantap. Oke. Kita sudah sampai. Sampai nanti. Kita keringkan ya. Taruh sini teman-teman. Kita ambil lagi ya. Mantap. Nah, ini Tayo lagi teman-teman. Kenapa yang dewasa boleh keluar malam dan bangun siang, padahal kami tidak boleh? Benar-benar tidak adil. Tayo berwarna biru ya yang ini. Keren sekali. Oke. Mantap ya. Taruh di samping Tayo berwarna kuning. Mantap. Nah, kita ambil lagi teman-teman.
Wah, lihat. Ini pesawat terbang dari maskapai Singapura Airlines ya. Keren. Nah, kita taruh di atas truk. Mantap. Kita ambil lagi, teman-teman. Wah, lihat. Ini lucu sekali ya mobilnya. Berwarna hijau. Kemudian peleknya berwarna pink. Wah, keren ya. Mantap. Kita taruh sebelah sini. Nah, satu lagi teman-teman. Kita cuci ya mainannya. Mantap nih. Wah, ini topeng Star Wars ya teman-teman. Keren sekali. Nah, lihat. Mainannya sudah bersih ya. Tinggal kita bawa ke rumah, kemudian kita bermain bersama-sama. Terima kasih teman-teman ya sudah menonton video kakak. Sampai jumpa di video kakak selanjutnya. Dadah teman-teman.